гӀалайкум, Къурбан МухӀаммад. Къурбан МухӀаммад, дица дуда баркула 75 сон дур гӀураб. 75 сон, цоги лъабго нухалъ гӀезе гӀумру кьеги Аллагьас дуе, сахлъи кьеги. Мун гӀадаб магӀарулал нилъер гьаб Дагъистан гӀемерлъеги. Мун шагӀир вуго магӀарулазул. Цинги мун нижее вокьул чи вуго, бихьина гӀамалги бугев, унго-унго магӀарулазул хасиятги бугев. Цинги дай Аллах тебе долгих лет жизни, могу и по-русски тоже говорить, потому что не все поймут, таких выдающих, хороших людей, поэтов Дагестана, настоящих горцев, аварцев, все должны знать, и на всех языках они должны слышать про него хорошие слова. У тебя, можно сказать, юбилей 75 лет. Тебе долгих лет жизни, здоровья, успехов, радости. Мы тебя любим, как настоящего горца-аварца, мужественного, достойного. И в самые нужные моменты ты всегда нужные слова говоришь за нужных людей. Я всегда слежу за тобой и с гордостью говорю, что ты мой друг, старший брат. Дай Аллах тебе долгих лет жизни, и я всегда рядом с тобой. Ассаламу алейкум. Сахлъи, рохел. Только вперёд! БачӀичӀищ бадиса бухӀараб магӀу, рухӀ диналъухъ кьурал бусурбабазул. БачӀичӀищ бадиса бухӀараб магӀу, рухӀ диналъе кьурал бусурбабазул. Гьабунищ цо пикру, бихьанищ хӀикмат? Гьенир гъурун ругел гъазизабазул, магӀарул халкъалъул къвакӀи бекизе кинал гьужумал гьес гьаруралали. МагӀарул халкъалъул къвакӀи бекизе кинал гьужумал гьес гьаруралали. Дулдалъанищ гьудул имамасул черх? Чан ругъун лъун-лъухъун букӀараб бали? Чан гьитӀинаб лъимер ахӀулго хӀалда, хварай эбелалда хахараб бали? Чан гьитӀинаб лъимер ахӀулго хӀалда, хварай эбелалда хахараб бали? Гьаво, гьари буго гьениве щвамун, шагьидлъун хваразул хобал рихьизе. Гьабе дуца нигат цо гохӀ бихьизе, бидулъ лъадарарал рукьбузул цӀурал. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. 15-абилеб июлалда магӀарулазул халкъияв шагӀир Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул тӀубалеб буго гӀумруялъул 75 сон. Къурбан МухӀаммад ХӀажиев гьев вуго яхӀ-намус тӀадегӀанав, магӀарул миллат хирияв, МагӀарулазе гӀоло бокьараб кӀал кӀанцӀун бахунев, бокьараб кьуро ххарун нахъа толев, цебе лъураб мурад тӀубазабулев унго-унгояв магӀарулав. Гьесул тӀолабго гӀумру буго захӀматалъ лъадарараб. ХӀукуматалъул хӀалтӀузеги гьес кибго ракӀбацӀцӀадаб, гӀадамазе тӀалаб тӀубалеб къагӀидалда гьабуна. ГӀадамазда аскӀовги гьев вуго божи гьабизе бегьулев гьудулги гьалмагъги. Гьесул щуго-анлъго тӀехь бачӀана къватӀибе. Гьев Къурбан МухӀаммад ХӀажияв вукӀинчӀо поэт вахъинейин абун гьитӀа тӀад хӀалтӀулев инсан. Жиндирго рекӀел ахӀиялда рекъон, гӀемераб заманалъ лъиданиги рихьичӀого балъго хъвалел рукӀана гьесул кучӀдул. Гьесул гьудул, мунагьал чураяв МахӀмуд-апанди, кӀудияв магӀарулазул шагӀир, цо гьесухъ гьоболлъухъ щведал, бихьун буго гьесул кечӀ. Гьеб мехалъ МахӀмуд-апандица абун буго гьесда, мун поэзиялъе вижарав чи вуго, дуца кучӀдул хъвейин абун. Гьелдаса нахъе Къурбан МухӀаммадил кучӀдул рахъана «БагӀараб байрахъ» газеталда, «ХӀакъикъаталда», росдал, районалъул газетазда, «Гьудуллъи» альманахалда. МагӀарулаца гьел берцинго къабулги гьаруна. Къурбан МухӀаммад лъугьана рищун цере цӀурал гьунар бугел шагӀирзабазул мухъилъе. Мунагьал чураяв Расул ХӀамзатовасги кӀудияб къиматги кьуна Къурбан МухӀаммадие, гьесул цо тӀехьалъе цебе рагӀиги хъвана. ГӀадамазе гӀоло гӀумру тӀамурав, магӀарулазе гӀоло хвезеги хӀадурав инсан вуго Къурбан МухӀаммад. Аллагьас щулияб сахлъиялда, рохалида, талихӀалда тайги гьев дуниялалъул рокъов. Дица цо кӀиго-лъабго куплетги хъван букӀана гьесул юбилеялдайин абун, гьелги цӀалун тела жакъа рес бугелъул бакӀалда. Рии кидаго гӀадин гӀурччинаб ратӀлилъ буго, рекӀун тӀогьол чу буго, тӀад бакъул гугьар буго. Гьелъул берцинлъиялъе бер гӀугегиян дугӀа гӀадамал гьабейилан гьанже чӀирчӀилел руго. Исана-духъе рии, Къурбан МухӀаммад-хӀажи, 75 абилеб бачӀана. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматав росуцояв, баркула гьавураб къо, магӀарулазул шагӀир. Гьарула чорхое сахлъи, 100 соналъе гӀураб, напсалъе паракъатлъи, къасдазе тӀадегӀанлъи, тӀагӀунгиги рокъоса баракатги рахӀматги, РахӀманас бокьанщинаб кьеги дур наслабазе. Васавун гӀемераб заман киналде, фашизма кӀанцӀана нилъер ракьалде, лъималазул ургъи хъандулалда тун, боцӀун рагъде ана эв гӀабадур гьазахъ, курсиялъул рагъда гьарчилъигун, къадар щун батана ГӀабдуразакъи, жив вижараб росу гьоршечӀони. Халкъалда рагӀарал гьунарал тана, эзе мисал босе гӀемер жо тана, эзе мисал босе гӀемер жо тана. Атагосон гӀибарабго бесдал хутӀарав. Гьабгосон барабго бесдал хутӀарав. Дурго бажариялъ гьавуна кӀодо, анцӀабилеб классалда цадахъ, хъулухъал тӀурана комсомолалъ, Совет Армиялъул хъулухъалдаги, тӀамуна инструктор-замполитас. Нилъер ватӀаналъе кӀодо гьабуна, хӀалхьи рахӀат гьечӀеб захӀматалъун. Генерал-лейтенант ГӀабдуразакъов, дудасан чӀухӀула тӀолго Дагъистан, дур гьунаралъул дугӀа нилъер ракьалда, миллатазда гьоркьоб рекӀел цӀунулеб. Дир кӀудияб росдал цӀвалъун кунчӀарав, кьеги дуе гӀумру нус-нус гьунилаб. Кьеги дуе гӀумру нус-нус сонилаб. Хириял магӀарулал, жакъа дун гьоболлъухъ вуго Дагъистаналъул федеральный казачествоялъул управлениялъул руководителасул заместитель Шамил районалъул ТӀелекь росулъа МухӀаммадов МухӀаммад МухӀаммад-ХӀажиевичасул кабинеталда. Гьанже МухӀаммад щиб абулеб? ТӀерхьадерил ккана цӀва. Къочохъабазулги, шагӀирзабазулги гьудул Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул тӀубала 15 июлалда 75 сон. Мун росуцояв хӀисабалда, гьедин росул гьудул-гьалмагъ хӀисабалда бокьилаан дуцаги баркине нилъер гьав къад пурав магӀарулас. Баркала, МухӀаммад, баркала. Аллагь разилъеги дудасан, валлагь, абила, гьудул. Къурбан МухӀаммаде абичӀеб эб-лъимер лъица абила. ХӀурматияв Къурбан МухӀаммад, дица баркулеб буго дуда мун гьавураб къо ва гьединго дур 75 сон байбихьулеб юбилей. Дуца квараб нухлул хӀисаб гьабураб мехалда, ракӀалде щолел руго рукӀарал нахъа тарал сонал. Мун вуго унго-унгояв магӀарулав, соназги заманалъги лъедарав чаран. Чаран гӀадинав, гӀамал-тӀабигӀат берцинав инсан. Мун хӀалтӀуна кӀуди-кӀудиял хӀукуматалъул хъулухъазда, щвана дуе мустахӀикъал ва чӀахӀи-чӀахӀиял шапакъатал. Амма гӀаданлъиги, гӀадамазул хасиятги рукӀарахъинги кидаго тӀагӀинчӀо дур черхалдасан. Гьелъги батила дуе щвараб кӀудияб Дагъистаналъул шапакъат, народный герой Дагестана абураб. 35 соналъ Къурбан МухӀаммадица ТӀитӀадерил росдал жамагӀаталъе гьабуна нухмалъи. Гьенибги гьес бихьизабуна унго-унгояб щолде щвараб гӀакълуги лидерасул качествоги. Гьединго гьев ккола народный поэт Дагестана, доктор экономических наук. Амма дица абила тӀадеги, гьев вугин гӀаданлъиялъулги вукӀа-вахъиналъулги рахъалдасан генералилан абун. Къурбан МухӀаммад, дица дуе гьарула халатаб гӀумру, чорхое сахлъи ва даимаб рохел. Саламу гӀалайкум, Къурбан МухӀаммад, баркала дуда дур юбилей, 75 сон тӀубай. Аллагьас кьеги нусго сонил гӀумру, кидаго гьединаб сахлъиялда жеда аскӀоб хутӀизе. Гьаб кечӀ буго сагӀат. Гьавас гьавураб гьаб мехалъ вохула эмен, къваригӀел тӀугьул балеб тӀегь бахьанилан. Гьавас гьавураб гьаб мехалъ вохула эмен, къваригӀел тӀугьул балеб тӀегь бахьанилан. ТӀамуралъул гьаракь гьалбадерил саз, гьасул азбаралда авадана кечӀ. ТӀамуралъул гьаракь гьалбадерил саз, гьасул азбаралда авадана кечӀ. Гьанже цӀар ахӀула МухӀаммадилан, рухӀалдасан дие хириявилан. Гьанже цӀар ахӀула МухӀаммадилан, рухӀалдасан дие хириявилан. Ахехго кӀудияв гӀун кӀалъаян абун, кӀиясго диналъул дарсал цӀализе. Хехго кӀудияв гӀун кӀалъаян абун, кӀиясго диналъул дарсал цӀализе. хер щивасе буго гӀахьалаб, гӀарац меседалъухъ босе щолареб. Гьеб рохел щивасе буго гӀахьалаб, гӀарац меседалъухъ босе щолареб. ГӀолохъаби руго нилъее хӀажатал, хӀанчӀи гӀадин рагьде роржун рачунел. ГӀолохъаби руго нилъее хӀажатал, хӀанчӀи гӀадин рагьде роржун рачунел. Васал гьечӀо инани хвараб жаназа, хобал рухъичӀого къватӀибе хутӀила. Васал гьечӀо инани хвараб жаназа, хобал рухъичӀого къватӀибе хутӀила. Къоно босизеги зани чӀвазеги, зобал рорхиле дурахъас банчолин. Къоно босизеги зани чӀвазеги, зобал рорхиле дурахъас банчолин. Вас рокъов гьечӀони къого нухалда, кьирараб нуцӀихъе вахъуна эмен. Вас рокъов гьечӀони къого нухалда, кьирараб нуцӀихъе вахъуна эмен. КъачӀан бусениги тун хирияй эбел, хиялазда гьагъасда йикӀуна кӀусун. Заман квешаб мехалъ кивуги васан, каки жояладаго кьижула эбел. Гьедин гӀеза гьарурал гӀолохъабазул гӀумру халалъаги, хирияв Аллагь. Гьедин гӀеза гьарурал гӀолохъабазул гӀумру халалъаги, хирияв Аллагь. Ахираталъ цӀунарал цӀумазул тӀанчӀаз цӀеги нилъер росуял расулула. Ахираталъ цӀунарал цӀумазул тӀанчӀаз цӀеги нилъер росуял расулула. ГӀабдурахӀман, ассаламу гӀалайкум. Дурги гьудул, дирги гьудул, гьалмагъ, нилъер ТӀелекьа Къурбан МухӀаммадие тӀубалеб буго 75 сон. Бокьилаан дуцаги цо кӀиго-лъабго рагӀи гьесул хӀакъалъулъ абуни. Къурбан МухӀаммад дида лъала араб гӀасруялъул 60-абилеб соналдаса нахъе. Ниж гьитӀинал чи ругеб мехалдаго Кьохъ консервный заводалда рукӀана Къурбан МухӀаммадилги эбел-эмен хӀалтӀулей, дирги эбел-эмен, ниж цадахъ унаан Кьохъ школалде, цинги школалдаса щвараб мехалъ Кьохъ заводалда, цинги хӀаял гьарулел, гъалмагъал гьабулеб гьел соналдаса нахъе. Цинги хадур кӀудиял гӀодал щиб гьарураб мехалъ дида Къурбан МухӀаммад лъала бергьараб яхӀалъул бихьинчи хӀисабалда, яхӀ-намусалъул, ккаралъув ватизе хӀадурав, лъикӀаб лъималазе тарбия кьолеб, гӀумруялъ гӀезегӀан ракӀалда гьечӀел балагьал риччана Къурбан МухӀаммадида тӀаде. Гьес гьеб бихьинчияс кинигин унго-унгояб хӀехьана, баччана, щайгурелъул гъосул рокӀелъ бугеб иманалъ, исламалъ Къурбан МухӀаммадие рес кьуна гъолда киналдаго дандчӀвазе. Къурбан МухӀаммад вуго бергьараб махщалил инсан, творческий личностин абула гӀурус мацӀалъ гъодинав чиясда. Цинги Къурбан МухӀаммад дида лъала кутакалда лъикӀ бачуна пандур, ахӀулаан кечӀ, Амма гъоб васги къадаралде щвараб, вацги щвараб, гъолдаса хадуб дида бихьичӀо гъос пандурха кодобе босун, гьединаб гьунарги буго гьесулъ. Творческий рахъ босанани, Къурбан МухӀаммад вуго доктор экономических наук, халкъияв поэт, Дагъистаналъулги Россиялъулги хъвадарухъабазул обществалъул член. Къурбан МухӀаммадил жеги гӀемераб абизеги бицинеги бегьула. Гьев вуго гьединав яхӀалъул, бихьинчилъиялъул бетӀергьан. Диеги бокьилаан Къурбан МухӀаммадица 75 сон баялда бан баркизеги, гьаризе сахлъи, хутӀарабщинабги лъималаздаса, внуказдаса вохизавун, хадув-хадувги Къурбан МухӀаммадица цо 100 сон баялъулги дандчӀваялда гӀахьаллъи гьабизе. Сахлъи, баркала гара-чӀвариялъухъ. МухӀаммад ГӀабдуллаевич, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Дида лъала мунги, гьединго Къурбан МухӀаммадги Расул ХӀамзатовасул гьудул-гьалмагъзаби рукӀаралъи. Къурбан МухӀаммадил тӀубал 15-абилеб июлалда 75 сон. Мун гьудул-гьалмагъ хӀисабалда бокьилан цо кӀиго рагӀи дуцаги абизе. Къурбан МухӀаммад, дуда баркула ракӀ-ракӀалъго 75-летие. Аллагьас кьун батани нилъеца, 100 сонги тӀубар мехги отмечать гьабизе, гьедин заслуженный чи вуго мун. Дида Къурбан МухӀаммад лъала 17 соналдаса нахъе. Гьеб жиндирго унтиго ккун вукӀана Петербургалда, гьелдаса нахъе нижер гьудуллъи ккана. ГӀемерисел тӀаде гъорлъиги. Къурбан МухӀаммад кколаха, магӀарулазда лъалеб батичӀо букӀизе бегьула, ва вуго доктор экономических наук, народный поэт Дагестана. Жинцаго дагьаб гӀолохъанаб мехалда цӀакъ кечӀ ахӀулаан, васасул бокьулаан гьесул кечӀалъухъ гӀенеккизе, цо балагь ккана гъоси васасул. Гьеб, гьелдаса нахъе гьес тӀамур босун кечӀ ахӀулеб кигӀан тӀаминиги ахӀичӀо гьес. Гьанже дун цӀакъ вохарав вуго МухӀаммад, Къурбан МухӀаммад лъаялдаса, щай гурони магӀарул хасиятги, магӀарул къиматги, магӀарулазул бугеб цебе букӀараб кинабго гӀадатги тӀадбосарав чи вуго гьев. Гьесде рахъине ккани, дида кӀоларо гьес гьабулебщинаб жо гӀадамазеги, гӀадамазе кумекги, гӀадамазе хӀурматги гьабулев чи вуго гьев. Гьесда цӀакъ божула дун гӀумруялъги. Дун вохарав вуго гьаб гӀумруялъ, дие кьураб гӀумруялъ дида лъана Къурбан МухӀаммад гьединав къапӀарав магӀарулав вукӀин. РакӀ-ракӀалъго ещё раз поздравляю с днём рождения, 75-летие. Аллагьас кьел батила дуе 100 сон, гьеб заслуженный чи вуго гьедин кьезеги. ЦӀакъ вохарав вуго дун гӀумруялдаса, Къурбан МухӀаммад лъаялдаса. Гьесул яхӀалъги, гьесул гӀадамлъиги, дие ккола гьев гьесдехун дагьаб жо данде ккезе кӀвеларидай диеги, дунги вукӀизе кӀвеларидай гьединав абун тӀаделъун дун. Кихъ кӀвел гьесул цӀакъ гӀадамлъи бугев чи вуго гьев. Гьанже баркала, сахлъи кьеги, мун чӀарадасезул, кочӀохъабазул чи вугелъун цо гьитӀинаб кечӀ Къурбан МухӀаммадица ахӀулеб дицаги лъела. Баркала, сахлъи кьеги, МухӀаммад, дуеги. Гьединаб магӀарулазул къимат гьабулаго. Сахлъи. ГӀабдулкъадир, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ГӀабдулкъадир, 15-абилеб июлалда жибго гьабураб къо кӀодо гьабизе буго нилъер Дагъистаналъул халкъияв поэт, нужер тӀелтӀадерил, абизе бегьула, лъикӀав инсан, цевехъан Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул. Мунги ккола гьесул лъикӀаб божарав гьудул-гьалмагъ, бокьилан цо кӀиго рагӀи абизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ТӀоцебесеб иргаялда дица гьев Къурбан МухӀаммадие гьеб 75 гуреб, 100 сонил гӀумру кьегин Аллагьасда гьарила. Гьев не то что дир гьудул, гьев вуго дир кӀудияв вацлъун рикӀкӀарав чи. Дирги гьесулги гӀумруги почти ина абизе бегьула цадахъ ана гьаб гӀумруялда рахинегӀан. Киса-кисевги дида цадахъги гӀуна, дида цадахъ киналго гӀемерал суалалги тӀубана, жамагӀаталъул букӀа, цогиял гӀадамазул букӀа. Гьев вуго цӀакъ гӀадамасул хӀажат тӀубалев, кив вугониги гьев гӀадан рази гьавулев, гьединав инсан. Кинаниги жиндихъа цо гьитӀинабниги цо гъалатӀ кканани, гьелдаса квеш ракӀги бухӀулев. Гьеб жиндир ккараб гъалатӀаса тӀаса лъугьаниги гьарулев. Гьеб гьечӀелъул дица цо гьитӀинаб эпизод бицила нужее. Дир мунагьал чурав эмен вукӀана, гьев лъугьа Шамил-хъалада глава администрациялъул лъугьа хӀалтӀулеб заманалда, гьесухъе щун уневха эмен, мунагьал чурав. Ас, пигьамичӀого чи, гьоболлъи жо гьабичӀого виччаларелъул гьесухъе щварав чи, гьанже ас лъугьа чӀезавун вукӀун ав кабинеталъув. Гьожого освободиться гьавизе чӀезавун вукӀун ратилаха ав. Гьанже къватӀив виччана гьечӀо кабинеталъуса. РачӀунел, унел гӀадамалги рукӀун руго. Гьанже азу киназуго къваригӀел хӀажат тӀубан буго ас. Гьанже эмен, ас цо гьоболлъиги гьабун, жоги гьабун, виччатилащ гъаливаса. Гьанже ав мунагьал чурас дида бицунеб буго, гьадин вукӀине ккелилаха руководитель. Гьан радал тӀаса нахъе вукӀанила кигӀанлаго заманда асагӀасго, цониги инсан инчӀила, ас къваригӀел тӀубачӀого рази гьавичӀо гьав кабинеталъуса къватӀив. Ве, лъавахъун гьагъадина тӀубанил ас хӀажат кинав вичӀезул. Гьедин вукӀине ккелилаха руководитель. Гьанже жамагӀаталъул, нижер жамагӀаталъул суалги гьев чияс тӀубачӀеб. Гъоб цо гӀадамазда ккола кинабго вопрос гъади пигьаго решать гьарулел жал рукӀунин абун. Пигьаго решать гьарулел жо щихӀинги букӀунаро. Гьес цохӀо звонокалъ тӀубалаан гӀемераб хӀажат жамагӀаталъул, гьеб къваригӀелал гӀадамазул. Гьединав лъикӀав бихьинчи вуго эв, кьеги гьесие сахлъи, рохел, халатаб гӀумру. ТӀокӀаб щибха абилеб? Дица абичӀого гьесул хӀакъалъулъ гӀемерал лъикӀал-лъикӀал рагӀаби абуна, гьанжезегӀанги цоги-цогал гьесул встречабадаги. Гьединав инсан вуго Къурбан МухӀаммад. Баркалла, сахлъи кьеги гара-чӀваралъухъ. Аллагь разилъаги. ТӀелекьав Къурбан МухӀаммад-хӀажи лъаралдаса буго почти 30 хадугӀанасеб сонал. Гьеб соналда жанир гӀемер-гӀемераб бакӀалда данделъана, гӀемер-гӀемерал чигун цадахъ рукӀана, сапаралъ рукӀана, ай, сапаралъ рукӀана хӀежалда, сапаралъ рукӀана Турциялда. Дида гьаб заманда бичӀчӀана гьев чи вукӀин, яхӀги намусги цӀунарав, унго-унго магӀарул чи вукӀин. Цо сапаралъ жиндаса рахӀатав чиги дида данде къанагӀатги чӀвазеги чӀвачӀо. Гьев вуго гӀамалги берцинав, магӀна гурун хабарги бицунарев, гьеб мехалда унго-унгояв, иманги бугев магӀарул бусурбанчи. Гьев чи вуго гьудуллъиги цӀунизе лъалев, жамагӀатги цӀунарав, гьудуллъиги цӀунизе лъалев, рукӀа-рахъинги лъалев, лъикӀав инсанги. Дица гьев Къурбан ХӀажил, нижеца КъурахӀин ахӀула гӀемерисез гъустӀе, гьесие гьарилаан сулияб сахлъиги, талихӀги, рохиги гьаб дуниялалдаги кьеги гьесие, талихӀаб халатаб гӀумруги, гьанже ругел гӀанси жеги тӀаде соналги, Аллагьас, Аллагьги гурхӀаги гьесда, гьедин берцин тезе тайги Аллагьас гьев, гьаб жакъа къояса гӀемерго цӀинкӀун лъикӀ тайги метерса. АлхӀамдулиллагь, Аллагь, щибаб рецц дуе буго, дур лагъзадерида гъорлъ. Аллагь, дуде гьаризе гьунарго гьечӀониги, гьарараб дие кьунила, дуй ками кколарелъул, дун мунагьал гӀемерлъун гӀайибалде кканиги, гӀафвуялъул дур ралъдал гӀурхъиги лъаларелъул. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Исана 75 сон тӀубала Дагъистаналъул халкъияв шагӀир Къурбан МухӀаммад МухӀаммадов аварагасул. Къурбан МухӀаммад МухӀаммадов вуго нилъер машгьурав шагӀир гуревги, жамгӀияв хӀаракатчиги. Гьес гӀемерал соназ рохмалъи гьабуна Шамилхъала посёлокалъе, гьев гӀадамазда лъала лъикӀал ишазул, лъикӀал гӀадатазул, лъикӀаб гӀамал-хасияталъул, магӀарул хӀисабалдаги, бусурманчи хӀисабалдаги. Къурбан МухӀаммад гьавуна Дагъистаналдаго машгьураб ТӀелекь росулъ. ТӀелекь росу буго нилъер магӀарулазул тарихалдаги, Дагъистаналъул тарихалдаги гъваридаб лъалкӀ тараб росу. Гьеб росулъ рахъана машгьурал рагъухъабиги, бахӀарчиял рагъухъабиги, машгьурал гӀалимзабиги. Жакъа къоялдаги ТӀетӀадил гӀолохъабаз хасаб бакӀ ккола Дагъистаналъул тарихалда жаниб. Гьезда гьоркьоб дица хасаб рехсезе бокьун буго Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул цӀар щайгурелъул, гьев вуго гӀаданлъиги бугев, яхӀ-намусги бугев, машгьурлъиги бугев, гьунар бугев шагӀирги, жамгӀияв хӀаракатчиги. Къурбан МухӀаммад вуго нилъее киназего рекӀее хирияв, нилъер гӀадат-гӀамал цӀунарав чи, бокьилаан гьесие гьаризе хадубккунги, гуцӀул гьаризеги, жамгӀияб хӀаракатчилъиги жигаралда тӀубазабизе хадуб-хадубги, гӀемерал соназ, хъизан-агьлуги сах-саламат хутӀаги, гьединаб яхӀ-намусги жиндирго къадралда гӀемерал соназ Дагъистаналдаги магӀарулги рохизаризе сахлъиги тӀабигӀги кьеги Къурбан МухӀаммад. Дуйги сахлъи кьеги, баркала. Къурбан МухӀаммад, дун гьабсагӀаталда лъазего лъачӀого гьаб бакӀалда ккарай гӀадан йиго хӀакъикъаталда ячӀарай. Гьединан дуда баркизе цо дагьай хӀадурлъун йикӀарани, дагьаб лъикӀ баркизеги букӀун батила. БукӀайил тел нилъеца гъоб. Гьанже халкъияв шагӀир, шигӀрабазулги нилъеца бицинаро. ШигӀрабиги гьале хӀакъикъаталдаги рачӀала, шагӀир хӀисабалда дида мун гӀемер лъикӀ лъала, Къурбан МухӀаммад. Гьанже дидасан цо-цо мехалъ дие бокьула цо-цо, цо жо бицинчӀого, цо дубасан гьарисан яккаризе бокьула дие. Дие бокьун буго, дун сонал анагӀан михӀлъулеб, дагьаб учузлъулел руго тадбирал, шигӀруялда хурхарал, адабияталда хурхарал тадбирал Къурбан МухӀаммад гӀадал чагӀи ругони, цо дагьаб цо гъолъул къадру борхатго букӀуна, дие букӀуна гьеб къадру борхатго. Гьединлъидал вукӀаго таги, Къурбан МухӀаммад, мун, сахлъиялда таги мун, хъизан-лъималаса вохун таги мун. Дида лъала тӀоцебе дурго рокъобги кутакаб адабалда, дур хӀакъалъулъ передачалъухъги алагьун йикӀан мун, дун гӀезегӀан къоги, жоги бихьарав, цинги дур эбелалъулги цин букӀана доба бицунеб. Гьеб кинабго унго-унгояв магӀаруласул буго дур нух. ШагӀирасул батаниги, инсанасул батаниги, гьадаб цо энергосистема, Шамил Калас гӀемерги цӀар ун букӀана, гьединлъидал мун вукӀана гьанивги доваги вукӀине магӀаруласул кинго магӀаруллъиялдаго вихьараб мехалъ, дунго гӀадин гъозул ракӀ буххулевлъун вукӀана мун, вуго мун, вукӀинеги таги мун, я Аллагь, киваниги нухалги ритӀаги, Аллагьас цӀунунги таги. Нилъер миллаталда мун гӀадинал чагӀи, гьанже гӀурус мацӀалда абуни, аксакалазда гъорлъе мун унаро жеги. Гьанже вукӀаго таги мун. Аксакалазда гъорлъеги ун, жегиги дур рахӀиги, цинги дур гӀакъиллъиги, дур насихӀатги, цинги ваккун вачӀинги, инги кинабго дудаго рекъараб борхатаб буго дур. Гьединал таги мун, сахлъиялда таги мун, Аллагьас цӀунун таги мун, Аллагьас къабул гьабиги дур гӀамал-гӀибадатги, гьари-дугӀаги, хӀурматияв Къурбан МухӀаммад МухӀаммадов. Хирай гӀаданалъул гӀака бечӀизе, мадугьалихъ йикӀин кӀочонарелъи. ТӀаде гьобол щвегун гьесул чодуе, кӀалацӀи херхе хабун цебе балелъи. ТӀаде гьобол щвегун гьесул чодуе, кӀалацӀи херхе хабун цебе балелъи. Гьаб бухӀараб гьариидала хуриги хӀалтӀун. ХӀамахарил гецӀон тӀад юссонелъе, саквани гониги рокъой щварайго, хизамалъе кванде квал-квалдулелъе. Какил гӀущиналде гьебги ридабан, Аллагь гурхӀагиян хӀел-хӀелдулелъе. Росасул хъачӀлъиги лъимал гӀодиги неделъиялъ къвалбан къабуллъулелъе. Росасул хъачӀлъиги лъимал гӀодиги неделъиялъ къвалбан къабуллъулелъе. Гьадица бетӀер къолон адаб гьабула. Гьа иман яхӀа цӀикӀкӀарала цӀуяла жалазул цӀадаре ханиги хилипилъиялъе хиял тӀамуларел тӀинчӀал ясазул. Берцинго чӀамулел чӀанда харбазе, чӀван къотӀун нухалел къоролзабазул. КъваригӀел гьечӀелъул гьесал рицунел, цӀуял бихьиназда бадиб тулелъул. КъваригӀел гьечӀелъул гьесал рицунел, цӀуял бихьиназда бадиб тулелъул. Темирхан, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам, МухӀаммад. Дуда лъалаха нилъер Дагъистаналъул халкъияв поэт Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул тӀубала 75 сон, ва ккола нужер «ХӀакъикъат» газеталъул лъикӀав гьудулги, гьедин дудаги лъикӀ лъала. Бокьилаан цо гъосул хӀакъалъулъ дуцаги бицин. Дидаги лъикӀ лъала, дир инсул гьудулги вукӀана гъов. Дагъистаналъул халкъияв шагӀир, Дагъистаналъул мустахӀикъав экономист, экономикаял гӀелмабазул доктор, Гьелги, гьел гурел цогидалги гӀемерал цӀаралги шапакъаталги руго Шамил районалъул ТӀелекь росулъа Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул. Аслияб къагӀидалда гьесул творчествоялда кӀудияб бакӀ ккола ВатӀан бокьиялде ахӀулел кучӀдуз. Гьес жиндирго асаразда бицинабулеб буго нилъерго умумузулги тарихалъул бицунеб буго, бицунеб буго нилъерго яхӀ-намусалъул, бихьинчилъиялъул, нилъер умумузул къо-хӀехьеялъул, къвакӀиялъул ва цогидалъул. Гьесул кучӀдул ахӀулаха нилъеда лъала Дагъистаналъул халкъияв артист, гьесул росуцояв, ракьцояв ХӀажилав ХӀажилаевас. Гьединго гьев, дуцаги абуна, МухӀаммад, гьев ккола «ХӀакъикъат» газеталъул кӀудияв гьудул, дагьаб цеве нижехъе редакциялде вачӀун вукӀана, гьесулгун гьабуна нижер хӀалтӀухъан Шамай Хъазанбиевалъ гара-чӀвари, гьале кӀиго гьумералда кьун буго нижеца. Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасда дие бокьун буго, гьаниб баркунги буго нижеца гьесда, гьесул 75 сон тӀубай, цоги нухалъ бокьун буго гьесда баркизе, Аллагьас сах-саламатаб, халатал соназул гӀумру кьеги Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасе. Гьединго дуеги сахлъи, МухӀаммад. Сахлъи дуеги гьабураб баркиялъухъги гара-чӀваралъухъги. Баркалла. Ассаламу гӀалайкум, Къурбан МухӀаммад. Гьаб гӀумру кидаго мун лъие кумек гьабизе киданиги сверухъ балагьун вукӀунев чи вуго мун. Цинги дуца бан буго 75 сон, щулияб сахлъиялда, халатаб гӀумру кьеги дуе, дур рекӀел мурадалги тӀуран. Гьанже дида лъала, Дакул фонд гӀуцӀаралдасан нахъе кидаго хӀалай ватана дида мун. Цинги цоги-цогидазеги, киназего гӀакъилаб рагӀиги, цинги бегӀераб каламги, киналъего цинги цадахъ вукӀана мун. Гьанже гьадаб ахиралда 47-абилеб школалда тӀобитӀараб Дакуа Садулаевасул, гьенивегицин вачӀун вукӀана мун, цӀакъ къагӀидаги гьечӀогунги вукӀана мун дида баркизе, цинги квер кьезе. Я Аллагь, дуе щулияб сахлъи кьеги Аллагьас. Дуца 100 сон балеб къоги гьаб жакъа гӀадин бихьаги нилъеда. Сахлъи, тана. Сахлъи дуеги, АсабгӀали, сахлъи. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Баркула дуда ракӀ-ракӀалъ 75 сон тӀубайги, цинги цо нилъерго магӀарул кечӀги хадуйги сагъат гьабун. РакӀ-ракӀалъ. Гьар рузман къоялъ къула гӀадухъ имамас как балаго, магӀараб лъуги рекӀун, чапар тӀаде гӀутӀана, гӀетӀулъ бецӀулаго, биялъув чвахулаго, чапарас саламги кьун, Шамилида бицана: «Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, ва гӀалайкум ассалам, имамасул ракьцоял». Шамил тӀаде вахана, тӀокӀоязда кӀалъана, гьай, рисил рухӀ бахарав, хъахӀав дицан теларин, талихӀ босаяв тушман вохун мун вукӀинаро, танкан чодеги вахун, бухьаргаби бухьана. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, ва гӀалайкум ассалам, имамасул ракьцоял. Гьао, гьасул цолеб балалъи болъун черх бугониги, чармил хвалчадул рекӀин, ракӀалъул гьасул къватӀи, къалъул замана щвана, бакъ зодибе бахъана, къуват хварал аскараз гьергеб герил мегътана, рохел гьаниб ХӀалхьиял заман.